E te iwi, hei tēnei wā a tērā wiki, tīmata ai ngā whakaritenga o te whakataetae ipu whutupōro o te ao. Engari kua eke kē te kaupapa rā ki te kōtihi o ngā whakaaro o te motu. Kātahi tonu nei te ipu ka tau mai i Airani ki Tāmaki Makaurau. Anei rā ia, te ipu Webb Ellis, te taonga e whāia ana e ngā kapa 20 o tēnā kokona, o tēnā kokona o te ao. Engari ko te pātai ia, āe rānei ko te ipu tūturu tēnei, ko tana māhanga rānei. I tae atu a Richard Kāhui rātou ko Dan Carter, ko Isaiah Toeava, ki te rohe o Te Puke i te rā nei ki te tūtaki atu ki ngā rangatahi o taua rohe, ā, haruru pai te whenua i tā rātou taenga atu ki reira. Hoi anō rā e te iwi hei whakatakoto mai i ōna whakaaro e pā ana ki ngā take hākinakina o te wā. He tangata mātau ake, mārama ake i tō tātou tangata hākinakina i te nuinga o te wā i a Tūmamao Harawira, arā ko te hemara rauhīhī toki whakarau kīngi Chess tērā nō roto o Ngāti Rangitāne. Tēnā koe te hemara. Kia ora, kia ora Scotty. E hoa, e whitu rā e toe ana ki te whakataetae ipu whutupōro o te ao, te āhua nei kei te piki te hihiritanga o te motu, nē rā? Āe, kei, kei te rongo au i te wairua, i te wairua o te kapu o te ao, ko ngā whanaunga o ngā motu kua whakaeke mai ki a tātou, o Ūropi, o Āwherika, o Amerika, ka whakaopiti mai ki konei, ā, ka, taku mōhio kāre he kaupapa nui kē atu kua puta i Aotearoa nei, ka mau te wehi o tēnei kaupapa, kei te ihiihi. Engari ka pēhea rā te kapa Ōpango e hoa i te mea i hinga te kapa Ōpango i roto i, i wā rātou tākaro e rua whakamutunga, Āwherika ki te Tonga i patu i a rātou, Ahitereiria i patu i a rātou. Kei te taupetupetu koe? Ā, hei, hei aha te Bledisloe, he, he aha tēnā, ko, ko te. He mea nui tonu te Bledisloe. Ā, hei, e, kāre, i te tau o te kapu o te ao, ko te kapu o te ao te mea, te mea matua, hei aha te Bledisloe, ko, he Pango, ko, koinei te tau o te pango. Nā te mea nō roto o Rangitāne koe, tētahi taha ōu nō roto o Rangitāne, i tupu ake koe i reira i taku mōhio iho, kei te tākaro te kapa o Manawatū ki te kapa o Te Matau-a-Māui i roto i te whiringa toa o te whakapaparanga tuarua o te ITM Cup hei ēnei rangi whakatā nei, ka wera rānei ngā huruhuru o te makipai i te matangi rau o Manawatū arā i a Aaron Cruden? He ui makihoi noho tēnā. Ka mōhio pai tātou ko Cruden, tōna tikanga kei roto i te kapa Ōpango, engari, engari, o, tēnei kēmu, ko Zac Guildford rāua ko Israel Dagg kāre i purei mō Hawke's Bay, nā te mea kua kuhu ki ngā Ōpango. Nā reira, Oh, ahakoa i te parei rāua kāore rānei, ka wini tonu a Manawatū nā te mea ko te kākāriki te tae. He rima tāra tāu e mea ana katoa ko Manawatū? Tekau tāra, tekau tāra. Tekau tāra, ai, ake, ka pai, ka pai. Kāre au te hihi kia pōhara koe, kāre au te. Kua oti tēnā, tekau tāra, hei tērā wiki, homai tō tekau tāra. Ok, ka pai, tēnā koe, te hemara, ngā mihi ki a koe.